West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along komantu ne penta monsam kethirthip amatsi ave. Athe hin hin angbong monsam alamdon le chingki chethan setame joijoi pen lapen kacharvo ajinjin abangke kaike amat setame jut un-edet khangjang asonsi nangmandet. Lasonsi Hamren Police Station angkang West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Tapat along kaike police atum ajo arni duty kedo adim kedamtang arni niphai kethom arni kangsam porphai throk ra chitim malom pangthek thekthe Meghalaya chomang mate Langpang ap achomang atum me kai tekangdut pusi birta longdun. Me kechobom apor ahut Tapat arong amekar inut banghini atum chingrumsi adim along an paledunsi me kepamepdunji aphan bor-idunlo. Bonta phelang arpongsi keparpong ajok rapdun un-edetlo pusi rong arat atum pen ningjepon. Lamthe pilo neli than pik lar ke thekthe maning jari pen vanglo bom ahut ahem si do-an chuma korte inut nangphunlo. O, dak police atum duty do-er akem ne chu-etlo chuma ke chok pulo nanglanglo ke ta ke binong lo amni ke chetong de sa chomang atum si kekeilo. Lasi labangso aphuthak ke ilitum ta do-olo kidun setame amonit phophedetlo apot, phelang arpong penang amat, la phelang echo sek amat, tin adet ta penang eheno ponlo, lasonsi theklonglo nelitum non kedak kedo atum anta. Lasi chini parpiklo nanglitum, arleng kethe atum labangso aphuthak kosonsi matha-i ma, kosonsi nangklem-i ma, lake nanglitum matha pon-ik tha. Nelitum rong, neli ke rong asarlo, neli men ke Olingson Timung, dak Tapat rong asarlo neli ke. Neli kamatha dokok-i mene seta neli hem dodedet pini hari chedam joi, amatsi neli thek-un-e, laso alam abang ke. Kotana kepho ke throk rai beng apor si me kechodetlo la. Tangte labangso me kecho along, aphong police aphong atum lapuson Tapat arong along Langpang ap achomang atum joijoi pen kachelang un-e kedokok ajok kedamtang arni anta hem along katengkheng dam pen kachepangreng api pen danglok ason ason ahormu do-an nangkeponpi lapusonsi chetheklongbomlo. Latar ko-an ahokponlo nanglitum ketheklong pen ke ma thangta ahokpon pen? Cholo, tin cholo lapen ke dak tirpal cholo, pipin arlo do paleng he hai dolo lahai ke cholaplo. Kem ahormu dak kedo ko pipin abang chinidetlo, seta dak kedo-an ke chodetlo. Chomang aphan anchot ke chini ke kaprek atum keklem klem ason ke. Chomang atum si klem. Chomang atum si klem. Atum si nangklem nanglo, chini atum ke, kachebohong atum pen pusi nelitum ke akoi piponlo. Laso mane ladak thengpi nangke ta ajo si latum vang vare. Koya lata nelitum lamlo adim hala aphrang iphodim ke AS amela ali vang asap sap sup sup do pusi vang than. Lata nelitum ke lam aphan chengvai kringlo la langle pusi adim abang e. Kem abang e me nangkechoklo. Kopi apotsi KAAC ahin pen kethirthip ahoi along monsam kepathir thekthedetlo. Assam pen Meghalaya angbong lamdon kachipi give and take policy along kachedondun ajok tong KAAC kachari atum kedodun klip ma mate election kedokok ajok tong kelangdamdedetlo. Jongsi election ajoksi lapuson kelangdam kave pulote lake kechokche thektik alamlo. Athe KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningjeponver alamthe chujeng batjir anta bang aphan longle pithekthe pu alamthe pedaklo kedolang. Lapen ahoi kedo arat atum aphan kopisi KAAC atum kelang kepangkrevelo puta rat pen ningjepon rinti. Ajat pusitame labangso me kecho adim kanahokpon lake police atum ajo duty kedo kethak kesang adim lapen tin lapen palong pen danglok kaprek kaprek ason anta me chopon thailo. Bangso adim along arni phai phli arni Border Committee lapen KSA atum adim along an humri damsi lang charidam. News report, KATV News.